Khat khatia long roi kom sai khia tum ke plak tang siguna thengpi ke nep dun long Hamren rong sopia long lang kang lum ke do ke thak athai anpar dak ki choki juna son kisum Khat khatia long ningkan kep also lang ke jangpen apran ke dam KarbiAnglongLIVE adapa birta ang ton pen arjupanik tha Kai ke amat raikom sai khia tum amithanga sai lo puchama thapon si ke ton ke lang ke pang chinga sai ke klem pon bom ahut si arniwangta eson pen eson aron re pen ke pon kang hu ahormu ason niap dunlong bom lo Lason thak taxi wo signify ECR ni ada por phai sirke brachiti ma por malom khatkhati police station angkang national highway thongke brasirke khatkhati SBI thingnolong ke ton ke lang asai ke padupon bom ma por hut ke ongdung aron repen ke pon kang hu ke plaktang barmis segun athengpi bengtrok kep nepdun long posi birta longpon birta ke longpon atengke manipur anathu pen ke wan bom guwahati anathu ke dam bom ihum attract Registration number UP 65HT 3537 kahing notang ting inchin karthang along kahonde ke do kokajok kakuruk dun pedosi ke ongdung thengpi longpon lo kene ponlong barmi segun ke do kadukave lak khokep anbak ador doji pusi pachini pon labang so sai long khat khati osi nitul sai kia lapen alang liri sang ho tum pen chelang rapet pensi pechun ponlo la so long banghini atuma phanep ingnang pon si arju pater toka sai pido ponlo bang so hut UPia sor Satish Shukla lapen hojaya sor Ajay Chauhan pusi pangthek pon nonamat kineblong ahor mua son anta khatkhati police station along pi ponsi arona ting sai klem ponlo Bukajan penanante rang KarbiAnglongLIVE Hamren rong so pi pu thot lang kang lum dolong ke kim kerang bom kalwart kipip keteng thip ajoksi lapuan hem lang kang lum non pu thot Assam mala 2 amen pen NN construction company atum to wara jam ke the ki hut pen dolong ke kim kerang pon lang roi long kalwart kipip pen long le ke thok dun thip pen ajok arwi ke jang pardun ron ajok hem lapen kula da hem kang lum anparta to war lang ke pon etsi thek pon long Halapu rong surong bot atto kan open Halloween kachidam chewang along thedunga kisung chetong nanglo Hamren rong sopia long men hem lang kanglum etpen ador ki so hormu ke choki jun ason Shanghai hui lang inglum etlo birta ka humri dam pen ki tok boma porahut anke baduta kisung ke phodet arata long ke patbogdam avilang posi nang pachini dun Pardon KarbiAnglongLIVE kinang dona kumapan kini dan hamren along om pardon ron la soarvi ke jang pana job ladak don la soar nang ke pili aroi lo la soar alang roi ladak lang ke pleng pik la pen lang arvi ke jang ahir ke tan pik pana job si non la lang kang lum pu bang ke isi mang hume me tema hamren pulotang tela ke inglong apuchong la pen water level sea water level pen lelang dam puzala ke inglong pik adim sitame ladak la swat lang roi aphan dak benek penangan la per arai atame em ga chikim la pendolong ai goi customer ladak ketpuwang ka videt pena jok ka hai sila so putak isi hini alang tum avan arju pon senang la pen kopi pisa kaluk sona la tum kacetong mala so putak arju pon senang nang limen poi ka Karang iso tante pipino kaluk sona li anik ha Lalu piri jamet lo palong salong da jam thai lo hormu horta tiring tong di lo me silang ti mat ala son la Hamren rong sopia long lang ke thepen hemrit lang kang lumpu tin mi me adim kali dera jok sarkar pen akirapta longdun avilang puta kulat kachubi kaluk sondun vek abang khupen chethampon Salah so na pining so na delong pining pinong selam sulo aprang chuning isi ke
adelong apan lo ke dim lang yang je lo pura nili dokan ang lutalo lang ang lumlok si batai libak dolo nili dokane masih lang lumchong sang abe kalukton nason dolo nakrang ta non bang le thot bang ta aku sabe bunai lo la chikim an keng perlong par ke dam tuar vedalo la bang ta petang tu theda damat bithi ko man ke non bang lang lumchok lo pu nang limen ke room kwan lo da ke do ke room pli de room pli ta lang arlu lut sai lo ke non ke chon ke do ke tha ko son lo nal tum and hema ke sara men ke darsing be somar bang ko anal to bang pli dolong ki kim non amat patang thek the pulote chipri thu et nang ji puta hem lang kang lum ke phoa tum pen NN construction company atung aphan pachini halapu Karbi Anglong Autonomous Council kechari rather representative district disaster management authority India Red Cross Society atum bensita me kirap kilang dunji aphan kachuning ri padopor Hamren Ben Daniel Linghi, KarbiAnglongLIVE. Khatkhati Police Station lapen lakhaing ko raisi Borjan constituency angkang Khatkhati Sarumanthi adung Longkrang arong amekar timung ahemau so langkejang pen ajok apran damjulo pusi birta longpon Birta kilong po na tingki non malom asam la pen Karbi Anglong arlo break jam adim non malom arwi ke jang chimit me pin penajok along lang ke the pu pen school ing hapon lo la so ting pen jang mi poni phai thong ke prai siar ni adap school dunlo sita school ave pu pen ajur po atum pen no thong rong la pen kosaria rong adak alang roy along lang chinglu dam pusi pachini La sohut asar bura bang birta chilong si langroy an chihumri don si langroya kungalong apiari theklong si lang sundun pen chiri dun lo Kopai ke lang no timung a hemau so sarbinong timung arta ningkan kep abang lang ke jang pen adimalong amat apran damjuilo pusi pachini pon Non Khatkhati police atum birta long si adim pale dun pen arona teng pen chepari deng pon si postmortem aphan claim pon lo এটু মই ইতিমধ্যে জানিব পোৱা মতে মানে আচানক হেতু কথাটো ঘটনা ঘটিছে জানিব পোৱা মতে কতেটো মানে লৰাটো মানে বয়সৰ 10 বছৰ বয়স লৰাটো আৰু আমাৰ লংক্ৰাং গাঁৱৰে হয় তো তেখেতে মানে ৰাতিপুৱা স্কুল গৈছিলে বুলি দে 7 বাজি মান স্কুল গলে তো স্কুল বন্ধ হোৱাৰ কাৰণে মানে এইটো আপোনাৰ ড্ৰেছ ইংলিছ স্কুল এটা মানে বন্ধ আছিল স্কুলটো বনৰ কাৰণে মানে লৰাটো ঘৰত ঘূৰি আহিলে তো এই লগৰা লগত মিলি পেলাই আৰু হেঁতি ঘৰৰ পৰা ওলাই গুচি গ'ল তো আপোনাৰ এইটো যোনটো ইলাকা যোনটো এটা ঘটনা ঘটিলে তাতে ইলাকাটো হ'ল আপোনাৰ পছাৰী বছৰৰ এইটো নথং বছৰ হিমনা এইটো নদীটো তাত পোৱা গৈছে তিতা গাৰ্জেনে জানিব পোৱা গৈছে আৰু মানে খবৰ কৰা কৰি হৈছে তো 4:12 একমান বাজিত খবৰ পাইছে তেওঁ তেখেতে গ'লে তাত চালে পেন চোলাটো তাত আছিলে নদীত তিতা হি বাপেকে গলে পানীত ঘুমালে চালে বডিটো মানে ভিতৰতে পালে লৈ নিলে যিজন লৰা হৈছে তাৰ 10 বছৰ হৈছে যিজন মৰিছিলে নামটো সাৰবিনং টিমু আৰু কোনবা লৰা আমি লৰা বুলি পানীত ডুবি মৰিছে বুলি শুনিছো কেনেকে মৰিলা আপুনি কিবা গম পাই নেকি এটা মইতো কম গলে মানে মইতো হাজিৰা গুছি গৈছিলো মইতো ইমান গম নাপাওঁ হলো এটা এটো লৰাটো আপোনাৰ লৰা আছিল নেকি তাত এইটো আৰু মোৰ লৰা ডাঙৰটো আছিল হলে এটা মোৰ ডাঙৰ লৰাটো কত আছে তাকে বিচাৰি পোৱা নাই আপুনি এজন বিচাৰি পোৱা নাই এতিয়ালৈকে আৰু পানীত কেজন ডুবিলে এটা পানীত ডুবাটো কৈছে বেলেগৰ মানুহ কৈছে আৰু একটা লৰা হয় ডুবি আছে বিচাৰি পোৱা নাই এনেকা কৈছে এজন এতিয়া বৰ্তমান কেজন মৰিলে পানীত ডুবি এইটো ইটাটো এটা ইয়াকেতো লৈ গৈছে এইটো কি জানি গম নাপাওঁ বাৰু মৰিলে না বাচিলে এটা Bokajan Penanan Terang KarbiAnglongLIVE Nijang Karbi Anglong lakhaisi Duaramla constituency ke parlo inghin langso terangarong amikar sartheti mung kedamtang 18 May surihini raing korap ho amithanga hempen bhoksong kedambom ahut bike pen kachingkoi
ajok nonamat Nogong Sim Hospital long an keso chelang pon bomlo Lason si halapu accident pen keso det a hema sora tum sitami kecholong le kijun long le po abirta long si Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Advisory Board Chairman Lipson Behin pen ningke me pen sang han kecho ahormu pen ke chenglok kinang sot ahormu an tongsekot aphan pipa jirdam lapen alang litum kisung ke phodet atum dowai hai hui kachonam ji aphan tangka sitami pipa jirtekang son si keso ke phodet a ongsar pariterang a hin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong ha phan keso kachelanga hem pen puthot hem an kachewan thuji aphan pura niravek tha pu pherangke athengno pen kachuni padupon keso ke phodet atuma phan matni jongsi ningge me pen kerabdun ji do pulotang te la screen along ke paklang pon phone number 6002136027 along humri ignon ningke me pen kacharabdun ji atum jongsi dolang pulote la nangli tuma screen along puthot ke paklang pon thu account number 724001009597 IFSC code PUNB0RRBAGB account holder name Junali Terangpi Sartheti Mung Achor Alanglitum upon whom relate Nanglitum Pipa Jerdun Longji. Initum Tim Karbi Anglong and Alangli CM Dr. Tuliram Ronghang upon Sinitum Milim Hay Pan Chela Olaji Panse Alangli Panse Herzumi Mane Napi Pigi Pan Mate Naharab Na Stodun Japan Pasi Alangli CM Dr. Tuliram Ronghang Kahai Panse Chorap Sohangi Koloni Limpen Nasi Nilitum Anpip Litum Chelang Kilo Pasi Limpen Nili Kamathala Mala Alangli Dr. Tuliram Ronghang Sar Na Alangli Narap Nangpo Nilitum Himpen Kada nang tama dan lokal emisi long kampanye kerap oh la tani bitum ada perang na miglo hasa amala probat tarosa long dan itu nengri dam je panda miglo aman ge alang di long dam lo alang di panda setong dam miglo he setong dam lo amat ge sarang cingki dan lo cingwa dan lo amat non nelitum along amang ge Angkerap narap dunji kami lah ini biji hong selain ni pompan ni tum narap dun po amat mo ala presiden along highway pen suri hinya pa biduna nilin man suri thom na bidun po mare samne bang hot ni tum phana po Chinthong pen hemari rong phar KarbiAnglongLIVE Wo signify ICR ni lakha inkora isi Borjan constituency angkang hokwailang so mate koilajan ahawar udeng tiso arong lapen koilajan Gov LP school chelang rapet pen koilajan Gov LP school along rong kiseng ningkan pen pining surihini ra inkora pho an Cap Krehini Civil Engineering MBBS lapen prek jam loge Charlie ang deng kachepa unduna tuma phan karcho jai me kepaman pon Mayalong aluhia mana pingpen kachetong dun Koilajan Government LP School Headmistress Renuterangpi SMC Amaipu Birenterang Rong Asar Harsing Tiso Radasai Klembang Horentiso Lothan Bang Raikel Sadap Borjan Development Committee lapen penangan manping gedotum chetong dun Bangso Karchoa Mayalong Headmistress Renuterangpi pensi Mai Chariponlo lapen Mai ke phalam the Bidor Singh Be pensi Pachini Ponlo Udeng tiso arong pen Parokriser kebra trokner kebra ke thom aningkan Matric asatlang kachepa undun cheng abangphu Bidya Singh Terang MBBS degree kachepa undun cheng Dr. Kadom Tisopi BTech Civil Engineering kachepa undun Boronson Terang BA kachepa undun cheng Purnima BP lapen kadukawe bang phokebra pli atuma phan archoponlo Kachetong dun aluhi atum pen kaningje ponke Thekre selote rong rup klarsi chelar ponpo api apo atumta laan sose bor I ponlo pulotangte non ke wangji ove ki mi atum chingthur thekpo lapen loke charlia ke nang sot alam hai hui mayalong chithan chimom padoponlo Dr. Kadom Tisopi pen bangso degree kachapa undun pen manping nangki pi pon thekapot kachuro lam thi chepaklang pon lapen
Ove kimia tum loke Charlie cepaduk nangji polam the kachini pon. Dr. Kadam Tisopi, Nili dak Koilajan Udang Tiso Arongpen, Nili Hello dak MBBS ke pas ceng lo, lasi pini ke dak ili arong first program lo dak politician ki pi hai, lasi choro lo dak kepati tum akan abang tu tumhan ka, lasi pini lo. Pini message ke lain lo je mane non owe bangpu kimi tum an do an owe an ke Charlie dun pamedra MBBS no engineer no ajat pu man ta Charlie dun pamesi ajat talong ko ajat lo kasi Charlie dun pamelo ta ajat talong tanto na phang la bang so pini la dak no tu marong hanang kar cholong kan ningarong lo ningarong pigan lo je pini tangkar cho pini ke Koilajan ko belpi school along Kupia posi pidi labang so program binang kok ma puke la puhen lo asi aprang si nili lam ni je aprang nang li tum social media hin according phastame suri akado pila lalo pini ni tum udeng kiso madang te Koilajan ko belpi school along lapu matric के पास लापेन HLC के पास डॉक्टर के पास इंजीनियर के पास लाबांगसो बांग फु आबांग फिए तुमफान कारचो फु लाबांगसो आमाय के बिपन लासी दाक नितुम आरंग लाके 1933 si rong chukim cheng lo lasupen wangbom 1952 aningkana bangke nitum Koilajan Gopel School longpon lo kasi hala bangso 1952 pen chenglok pining 2025 an matric के पास abang phu la pen abang phi tum phan nilitum labangso adda kahut je katikuk mate asau kidore apor kachi tontia joine pensi Idin sun labangso a program bi pon ekhet lo sitami pinike je dak lilitum rong asar pen ninga klong pen churu par pig lo aprang si nili bangke ladak so school long I chem lo I had lo nili sitame so school long ke 1994 pen si so school long nili ke thandun pen si regularize ke nili ta 2005 sikelo la so pen dak ke nili cheli bangke nili pai nili porong masi nili same ko ana arlu atok uan arong da sitame nili ke matha dam bangke la so mithang arong mithang sumartum theknangji pusi nili mithang sitame penan bor ilo ba nili long nang chirap dun nili system same pina anang chirap nang chitu dun lo lapen ke pini la so sai ke pachun pon thek bangke actually nili det kali ala dak suarong long nang chirap dun thepik do ate ajata sai sitame nili nuwet ki kichate un first nil long nang chirap dun ke nili system lo na phan kai ta nili churupon kai ta la aher siklem nangji aher sia pudo la son jat pupe la phan churo lo lapen ka dun thu dak rong ada ke kudamlu pulote dagarong panili ke churu bangke lalo school ladak nili kupima ko swapor sinili la tumhan kidor karma ke hanglo pote nangkele lo lapen nang chirabdun lo amasini la so school of hana bangke ni angsong an ke poni phanke nilita boriu la se pini bangke nili period mane nili so period ang bong mane matric ke pas ha aprang pen non andolo mo penalang li tum sita mithan lo la se bininga mangke 54 ana candidate lerok la se matalo je alang li tum aphan aprang archu thekti sita me non li period bangke nili pene man kido poho pen cho sita me li archu popusi alang li tum gangbra tum pen social worker do alang li tum pen sita me chingki chithan pen se rong pen bang sab sita me nang chirung dun di lai pen bijorong pi KarbiAnglongLIVE disaster management atumahin pen jo pedap akinang sot ahormu kerona sai kedeng pon
Jongdami kedamtang nini ni thomaprang Karbi Anglong arlo sitami prek jamadi malong pardon ron pen arwe ke jang chimit me pinajok pinangan adim ke langge thepen an parta ke do adim maklong mate hemrit sitami pinangan kano hok dun lapen ke do ke thaki sung sitami dolo lason si wo signi phaisiar ni anikang sampor phai plia pon malom pen korkanthi constituency ke palo dongmukak ward number isi Rengsa tokbi arong lapen Habiram rongphar arong an langke thepen ajok kisung dunang ahem tun atum aphan KarbiAnglong Autonomous Council atum pin khat pon pen disaster management an parta pholoni revenue circle abitung atum pen chirap chitusi kinang sot ahormu keron damasai deng ponlo bangsolong sang dali jangthu tarpolin candle an parta ingti hai hui ron ponlo lapuson akirap chithek ponlong si Habiram rongphar arong SGB hin pensitami KarbiAnglong Autonomous Council atuma phan akiru pipa jerponlo lapente bangso kerap ki piahut puthot SGB pen kachuningri pon padupon bangso akachuningri laki Habiram rongphar arong along kedo irrigation gate along pen canal mason pen lang kit hover sai lapente non jesimet pet asamala atowar kasalok pon bomalong tami un anke longni long thomate ake ong sitame kalvar slab kalvar lapen dolong tame kasalam pon aphai batchet asonte me parji atheke non kasalam bom atowar long kalvar aphai kijum hek ajoksi arwe janglo lepute men langabang kidam awarsai kavia joksi rong rup arlusi nang ingbak jam titiklo lasi un anke mesen lapen ake ong dung kalvar slab carver lapen dolong nang selam pipona sonti mesenji puta pherangke thengno pen kachuning ri KarbiAnglong Autonomous Council atuma phan pedopon Nikom nuclear ke jang ajok pen pini la sung kang hom pen dalang ke kang lumutuma phan la sesang talin thanang yo sang ron dali inti la pen mom la pen ke kitima doain kala sila dak dalita pilo inti pilo sang pilo basidami tumarong langkang no tumphana bang foto phananta kiron pacetang pon labalang sarkula mondol tumpensi jerap itu pensi dapen ipon da relike malong bes pon lo basila non kelong je tumanta long lab lo basi pon lo dak tumarong ke Habiram rong pararong dia sondo malah bang ko pernah kira pelong men dak kira pelong pe juru dia bang kenegalan kita bang ke sola ke cepadu sarkul ben la cepadu pe ansuse aningkan bang nili anana logut pidun ta lasone long lepin na basi peneng pe na bang ke yo ekdom ko pai ki milo apa lang ke theta peneng nang then nai lo ana am pe na kiko ne anda dia sukko soro apa na lang ke tiga pin na ke don ma doni para pe peneng ke pena ana don Pene lingkan be helang thie bang pen sang dali tiron pen li suru party lo hali tumha ga dawo kata nang litu marong men ke litu marong men ke Habiram rong pararong pakai klaim nang apa langhin pen sarpang ring tika thar la pen dong mukak pen sem singing ti KarbiAnglongLIVE. All Party Hills Leaders Conference Borjan Constituency Committee la pen CPIML asong atum pen solar project cancel that aputhak kachi hogalam the chapaklang pon. Lason si wo signify si lakhaing khorai si Borjan Constituency HDP All Party Hills Leaders Conference sa hemalong APHLC la pen CPIML asong pen pherangkia mai phaponsi Borjan along solar panel ke pangni ji ke cancel aputhak kache hogalam the chepaklang pon la pen BJP atum ke claim ki dam ki chokche puthak ta ning jepon labangso pherangkia mai along All Party Hills Leaders Conference TDP Law Secretary Samson Teron Bokajan LAC in charge Bong Pokathar APHLC Borjan CC Amaipu Riso Teron Chunbang Mensing Timung CPIML Borjan Area Committee in charge Kensing Kramsa APHLC Women Wings Lapen Party Claim Rapid Atum Chitongdun
tapi what isi beda party ban ke agreement tum cetok ni di non APDCL dolo ADB tum dolo lapen public no council party ke thom tidu lasi non bangke bordana rata lule lo lapen dasemet APHLC pen karja dun tiba pot APHLC leaders tum ban churung tung akhai sar jay kathar IS retired lapen adun thu Bikram Hanse pan churung tung lapen Pranab dole alangli tame social activist alangli itu makai panang cing hondun pen pot kajirong ape an ke helus tame dak bang pen anci fight dun pot lapen alangli tum Italy dun lo hadak general conference long lapen hala dak tame ek labangso memorandum sta pipa je dun lo a director pan lo country director lo Japanese pe pan la alang tum tame itum kaning riase nar judun nangkar judun pen labangso pawit rodet ke ADB abitung dumanda suru partiglu nasi non neli kepaklang dam uji pugabelo setame borjara arada to fan isi ningarong abirtalo lake nale tuma long le kiduk det ke border along le bangke non make dam delo la tum bangke bon ti pelu non ma bangke ADB ben se fan bon se no la cancel delo song go mangbong nasi non stamine tum bangke laso solar project ini ana bangke ladak mang klang roje ladak bang mangke totally reject alo lapen pipelo ku bang laso pa klang pon theka pot ke laso tim jai ka thor lapen ke alang le IPP tum rayan timung penceng lok ladak samson teron risotron penceng lok kadu kabi APSLC ladak borjan along chisong rap bet plan ke lapen CPI mela tim tum pa lapen ke dak you being atum do la ladak APSLC tum stamel lapen remaining atum stamel do lapen dak chisong rap ka do we tuan stamel aso ka chisong pen ali kilonga bangke nilu tum CPI mel ke ini ngarong lo lapen aso tim tum ansu se borjan arada long apisu nga bang nak chira dun tha lapen aso ka chira pra rahi phan bangke nilu tum hin pen tame la bangke ini insang lo lapen ato han churu la sila so long bangke okor radde le kisungi kari la bangke la daga bangke ronga mentu pene pia kurun tua kurun ke do rapet atum arongan tame daga bangke rong kora ke thom pli la daga ronga bangke alang to nangte chuklen so dam along le bangga dam delo kusin tu bangga ning khelo la pen la sorong bang gosai nang ko siap nang ko sin tu mathasi chisong bang lo la se praga tum presmet ki bang thlong lo je la daga greater nagaland paulo de thai asun si paklang praga tum bang ke seta lage state nagaland state ta isi boundary do la so boundary pen ang tang ke tum ta kunu bade bang be tak borjan constituency pen itu la chisong nang ko la pen itu APHLC a party la pen jai ka thar ke japon a party misen a posini tum ke longri long pat la bangsu ke jor atom bang ke ni tum mangala sam ke chadon la ke arona teng pen besar adai do la ke athema idde jong si avide ulo tang te itum nal ge do itum idde ke palong i phan sungkrung kota itu non council ke chelong lo la pen autonomous council ke chelong lo la pen autonomous district ke chelong lo la ke ini tum भाई को मिशन में इतुम के चलाऊं तो इतुमे काउंसिल के लगे डेट कचहरी तुम के लगे सीएम के लगे डेट कचहरी बांगलो ईएम तुम ता डेट कचहरी बांगलो अला में तुम असीमी के तंग दुके तुम कॉन्स्टिट्यूशन अरोन ला काउंसिल कचहरी होता तुम विधान पे लांग सी अला तुम सीमी के देंगे तुम लो डेट चारी पन पामी पोपुसी अला तुम के लबोसन सी के देंग पन के तंग हाई डेट पे नोते तंग नॉन पीपल तुम रादा लोंग ले नम की योर पिपांग हु ए lapen itu marada long le itu pan ijor pipang gue ko chok chilu lake alang tum sa dai lo lake solar project bukan non si dalo tum nagapak lang cho ni tum daga solar project prungdu borjana long mangke sita la solong le kerai bang ko malo tante ni tum pusar ni tum pisar atum ha cheng aning kan puruk pen ni kan pharu ni kan hajar palang gel lake puruk pen dilai pen bijoy rongpi KarbiAnglongLIVE Lakhaing ko retrok Dwarbagri MAC constituency under date hor entry tax gate adung het sarthirong pierong amikar along humthom ahemtun langkang lumatuma phan KarbiAnglong Autonomous Council EM Richard Tok Bipen kirap ke pajirdam kidam tang aruni phai thongke pen thongke braisi arni akile arwe ke jang let parpik ajok langroi langjeng anda langge theke batwa joksi date hora alangroy arai kido sarthirong piamikar Robinson Hanse baitha
hanse la pen asuk tanti la bangethom atuma hemtun lang inglum lapsi ladak aban VDC bhavanalong si alang litum relief camp doponlo bangso putha KarbiAnglong Autonomous Council EM Richard Tokbi birtalong si tongse kopen date hor police station o si protap senara phan BDP ponsi date hor police station o si protap singh nar lapen Duarbaguri BJP Mondal Committee amaipu amoron terang aphan pin khat pon ating kirap ke pajirdang bangso hut kache tongdun lake amoron terang social worker projen rongpi upper rangsali PS amaipu longkiram hanse lapen social worker highwell terang atum pen adim aklong along an humri damsi kecho asang alu kecho jangthu ahormu thondam lapen lapu kisung ke phowek abang phwa tumpen ta ningarong piklo lapu son kisung thektik apor hut nang kerap nang pajir tekang apot puta kachoro pajir pon Joni Jothom Alvik kejang pen kalejini deito rongsali alok alang kethepen akasiksak ketora tum doolo lasi nilitumahin pen ke akerap pisekte bontas itum duarbagori kaching honai MSc EM lapen daitor OCC lalang litum pan rabdam thapu mondol Komite Presiden Mr. Omor Terang lapen ke pu ki lokhothoi pinamen manse lapen nili dak gate kedo nili proyen rongpi nitum kadok ave la atelte radan pustaka cerap dun la kenili tum aja kongkali bonta itum Duarbagori EM mate MSc lapen daitor OC lang litum nanggarap dun pansilatum aphan itum asap sita pacetang lo ini tum kado beda chini lo patumi pen pini an ninira chiti mapor arve jang pi gajok ladak Duarbagori konsensi yang kang taradong a polling station kapar lo anglo khanse arong along don thom ahem tu natum aphan langkang lumpen kisung ki phu pen ajok alang litum dak relief along sidolo laso relief along si dokok lo po birta local MSc and pada EM in charge education KarbiAnglong Autonomous Council alang litum han birta palesi alang li tong sekot pen ladak daitor polling station or daitor police station along OCSR akai pratap senar alang li phan instruction PC alang li hormu hortar lahai hui alang li stami nang sing nang dang don si pini nitum ladak relief ke do hem tum matum phan sang kechoa sang lapen kechoa jang thu phiru ya the dali pias lai hui stamin litum ladak nang pale lo lasi jaseme da bang gadili alang litum kisung along pini ladak EM tum nang pen khat pen nang pale long apotani litum tame alang litum han churu party lo lapen non news report KarbiAnglongLIVE Chokiola police station ka parlo prek jam arong hemrit towar hai hui kana hoktun Kidamtang aruni phaing koraner kebar ni pen nipli an chimit mepin arwi ke jang ajok proper chokiola panjan sarihuti borlang so borpung tarapung pen anta hemrit towar hai hui kana hok dolo Lapuson rongarat men kisung ka chitong pua birta chinisi disaster management pen nilip chokiola ahawar kisung ke phwa hem tu na tumaphan relief fund ron ponlo Chokiola pen Sonjit Crow KarbiAnglongLIVE ASDC District Committee asai hem sarsing ingleng atum nangkacherai dunji aja kongavi ASDC amen pen en longlik patoite pen klembom pulote arona ting pen lamhoi pinangkokpo Johnson Bay Hemprek ke hangasong ington te pinsi kachisong ke pangtang ponji aphan pura dongka mukam ASDC asai hemalong constituency sirkep ASDC asongja po tum pen mai ingnipon ASDC Hamren District Committee amai phu mensing terang mai chari ponsi arsik jit pen mai kang nialong chingki chethan chimum padopon
Labangso Mayalong Hamren District Committee in charge TDP Kong Chunbang Anparta KarbiAnglong Autonomous Council CM Barim Jotson Bay Aluhia Manapeng Pen Chitongdun ASDC Hamren District Committee along Dun Mai Phu Khorsing Bay Kong Chunbang Rajentimung Rap Chunbang Joy Singh Teron Het Singh Phang Chopen Kichenglok West KarbiAnglong Constituency Sirke Pen Ansose Rong Atogan o Puthot ASDC ke Pangtang Thujia Phan Jingki Jingwai Pedokpon Article 244A mate hemprek ke hang ke ASDC e songvet ke hang waret ke chokchi nang ke kham khe atum ong munakji pumathasi kaddu kawe political lapen hamphang asong do an cheto petpensi hang rape nangji pu kamatha jok BJP ruling party Forum for Hills Autonomous State Movement APHLC NGO atum pen claim rapetlo la so long APHLC amai phu Jaya Thara Phanta Chinkilo Bonta Nang Kroidunde Deka Jok Krem Rapet Peder Luputa Jotson Bepen Perangke Athengno Lamthi Chepaklang Pon ADC Atunda Hang Aret Po Bangge Long Lok Sita Long Le Sita Lapu Chok Sidai Kidui Dora Peji Mati Kodaka Puisan Velo Velo Daka Dharmu Jipunang Lo Dharam Jipunang Lo Daka Song Jipunang Lo Ada kita cinggu perang pola sih, hampir long nampu, hampir long dat itu, dah aku pisi krem punya puta, kada kita cinggu kat itu hampir long nampu. Pen, jelang pel puta kelong leda je hampir kali le government of India nang cak tang mati, tak constitution long sikit tok tang mati, nang tu KarbiAnglong dah cok, ala yang sil dah cok, kali dah lah KarbiAnglong pen di mahasiswa pangrumpet le nang tu autonomous state seni cok. Kita nang pitek dah bangke. Dak nangi potum pen nangni potum mau munak tadi jagalo hicok cia bang di nona bang tap jaga thar banjing cingwai be kali lo cingwai pik lo kita lang lihat bang tap kalau sekep ini cuma thar cing dadel lo nasong thar asong tu macam cingwai lo tanah nadun dia tum dulang nadun tum si ong lo ASDC KSA KNCA do an chingrum si khai long ria ki sung pen ki chinglok hemprick ka chepalong ji aphan thur pen claim rapet nang pupusi lamthi chepaklang pon Hamren ben Danieling hi KarbiAnglongLIVE Kidamtang aruni phai thongkep arni anelo porphai krehini rachitim apor bokajan CCI kesang hemalong bokajan SDPO civil pen isi tongsekod amai ke phapon busibirta nangpali bokajan subdivision officer atumpen ke phapon amailong SDO civil debahuti bora ADC pen kachepahem phupona mailong CCI general manager bokajan SDPO Rastam Raj Brahma Assam Sahidia Sabha KarbiAnglong Amaipu Barimingti Khatkhati Press Club Amaipu Ananterang Hanjanglangso Press Club Amaipu Klengdun Terang Dilai Press Club Silonijan Press Club Greater Lahorijan Bajar Committee Bokajan Trader Union Bokajan Lapen Silonijan Forest Range Lokhijan Samaro Samiti Lapen Bokajan Municipal Board Atum Chitongdun Mayalong SDO Civil Pen Lam Kithan Ponki Non Kevangji 5 June mate World Environment Day ke paman pon jia phansi lam pangdak pon lasi bokajana hawara long ta labang soar ni mesen me et pen ke paman pon thek jia phansi jesemet kachingwai RD pon bangso pen aphi chedon sar pen bokajana long ta World Environment Day paman pon po lapen thengpia klim ke do an Forest Department atum pensi pajir don po thengpia klim ke e aprang Adapor phai trogra achitim apor hithia long ke pangthira saitami dengpon pupusi lamthi chirai ponsi mesen pen mai pichun ponlo Bokajan penananterang KarbiAnglongLIVE
BJP mass joining amai ke padopona long pache tondunsi Umlapher Town Committee Office mate Saihem Kimi tame ingpupon lapen Chinthong Amri Government Model Degree College apartment tame long e somponlo. Lakha ke thom Chinthong constituency ke parlo rong mandu pathuak lamalong BJP Racharia songpen mass joining amai padopona long bang surihini ra pharop ho abang phiatum APHLC, ASDC, Congress IPN, BJP Rachari Asongalong, Kachipa Ogdun. Mass joining amaya long Chinthong Arat Kachitong Dun Do Anapan, Maya Ting Nolong, KarbiAnglong Autonomous Council, CEM Dr. Tuliram Rong Hangpen, Kowe Aklim Lakhini Lapen, Teso Lakhini Arong Akijoy, Ronpon Popusi, Chinthong Arat Do Anapan Lamchak, Chichak Tekang. Bangso amai long mai kichari pon Chinthong Mondol BJP amai pu Samson Rongpar mai chipahem pu ponsi mesen pen pachun ponlo Bangso long alhui sarpo man peng pen KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso Abhijit Crow Deputy Chairman KarbiAnglong Autonomous Council Diofing Maslai EM Sojo Rongpar EM Hetsing Rongpar MEC lapen ke ongdung EMs MEC atum chitong dun si mai misen pen pechun pon Chinthong pen hemari Rongpar KarbiAnglongLIVE Nijang KarbiAnglong Jengkha Telehor Community Hall along Nini Aparman Long Ri Krehini Sarhabe Krung Sayamai Kapaman Pon. Labangso Mai Long Penan Karbi Arona Mukha Chitan Chimum Ponsi Cherai Ponlo. Kacherai along Joarkli Chophejo Aso Tomapan Aron Barimpu Pulong Lelo. Honghari Pusi Punangpo Lapen Lumar Mate Poho Aki Erki Sarmarapan Lapen Akiloki Risomara Panlo. Lapen Sarpimar Lapen Okorjanga Panke Arvak Longle. Sarpimara Panke Pesarpi Alumar Mate Pohosi Arvak Nangpo. Joarkli Chophejo Aso Kali Polote STH Akota ke government facilities Pilong Leputa Thanpon. Bangso Maya Long Aluhi Sarpo Mana Peng Pen Karbia Recho Long Sing Ronghang Manpeng Aluhi Sarpo Baithalangso MLA Rup Sing Teron Atum Chitongdun. Maya Long ke ongdung sar habe atumta chetong dun pen mai ardi chipi dun rinti. Lakot kayak apa ya kang terang metang putak pula bang mau itu ada betul kan? Ada pakai keng lompok lagi. Alang tak cok juga lang pakai keng nangkop ya. Jadi cuma nasi toko mak koson di toko mak. Ali ji tong te aku tahu. Jadi pola ke pagi pun lompok pula bang. Alam the ni tumpini. Long rikri ni sar biamai. Amai pi gitu nangkok alam theke ni tum habe tum rong asar disobasa ferangki diuri hemai ni tum ke claim ke dam amu chithan chupare lapen ke ili tum karbia khai tum ta nahok dunon ili tumaron ili tum ajutang abisar kidara bangke chiteni ne dedanji lasona phansi ni tum pini bang solong rikri ni sar bia mai hin pen ni tum chithan chimum ponlong Lasinon efrang abang kiklem naing kedam naing abang kala pulo owe kimia tuma bang ta lahai abisar lahai aron keson makachiro naing keson makachibak naing lahai abang ke nang ditum tanang cabdi tunangji lasi nili tumta laso al amai along pen mate laso alamari hing along pen nang pachini tulo pardon Keroni pen Mohanteron KarbiAnglongLIVE Tangte pinia da babirta ke lapuan si kang ton paniklo.